الذنوب جميعا, тавбу гьабурал гӀадамазул, гьез гьабурал тавбуги кинабго Аллагьас тавбу къабул гьабула. Гьаб аяталъ щвей гьабулеб бугила, киналниги Аллагьасе гӀасилъаралщинал гӀадамазе. РукӀайила гьел капурзабаздасан, рукӀа гьел бусурбабаздасан батӀалъи гьечӀого. Щиб гьабизе гьел щвей гьабулеб бугеб? إلى التوبة والإنابة. Жалги мукӀурлъун, жалги хӀелун, жалги Аллагьасде руссаян абун. وإخبار, гьеб аяталъ бичӀчӀизабулеб бугила, бицунеб бугила, بأن الله, хӀакълъун ТӀадегӀан Аллагьас, يغفر الذنوب, киналниги мунагьал чурула абун, جميعا, щибниги нахъа жо течӀо. Цониги мунагь нахъа течӀого, киналниги мунагьал жинца чурулин абун, Аллагьас баян гьабун бицунеб бугила. Кинав чиясеха? لمن تاب وإن كانت مهما كانت, кигӀан гӀемерал, кигӀан кӀудиял, кигӀан чӀахӀиял мунагьал жинца гьарун ратаниги. وكانت مثل زبد البحر, ралъдада тӀад пулубгӀан гӀемерал гьесул ратани, ай рикӀкӀин хӀалкӀолареха, рикӀкӀун, кигӀан рикӀкӀанигиха, рикӀкӀун хӀалкӀоларел, гьедигӀан гӀемерал мунагьал ратаниги, гьел мунагьал ругел гӀадамаздаги абулеб буго Аллагьас, нужер хьул къотӀуге Аллагьасул рахӀматалдаса. فإن باب التوبة, хӀакълъунго тавба гьабиялъул нуцӀа, والرحمة, Аллагь гурхӀиялъул нуцӀаги, واسع, цӀакъ кӀудияб гӀатӀидаб жо бугила. Гьаб буго аят, лъеца гьалда релълъарал цоги-цогидал аятал руго, ширкалъул мунагь хутӀун, хутӀарал цогидазул мунагьал гьарурал гӀадамазе буго. Амма ширкалъул мунагь гьабулев чи вугонани, кигӀан гӀемер гъос тавбу гьабуниги, гьагъаб ширкалдаса гъос тавбу гьабичӀегӀан заманаялъ гъов чиясул мунагьал чуруларо. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Аллагьас абулеб буго, ширкалъул мунагь чуруларо. БичӀчӀана гури. Ширкалъул мунагь чуруларо. Ширк щиб кколеб? Аллагьасуккун сотоварищал кквелъи. Аллагьас гӀадин лъалин гьав дов чиясин абизе. Аллагьас гӀадин хӀалтӀулъун бугеб доб жоялъул, доб ганчӀил, гьазул, дозул. Цинги гьалагъадин Аллагьасдаги боржулего, Аллагьасул цадахъ цогиялдаги боржулего, Аллагьасе гӀадал сипатал гъол чагӀазеги гьабун. Гьедин рукӀине буго. Нилъер Аллагь цо вуго. Аллагьасул фигӀлуги цо буго. Аллагьасул къудратги цо буго. Аллагьасул хӀалтӀулъиги цо буго. Гъосул гӀелмуги цо буго. Цинги гъолъ лъидениги хӀажатарав гьечӀо, кинаб халкъалъе хӀажатаравги вуго, кинаб жо гъосда лъала, кинаб жо гъосда рагӀула, кинаб жо гъосда хӀал кӀола, щибниги лъидениго хӀажатарав чи. الله الصمد. Самадалъул магӀна щиб бугеб? Кинабниги гӀадамал жинде хӀажатулев, хӀажатулев. Гьагъадин вацӀцӀадго, Аллагьги вацӀцӀадго гьавун, бацӀцӀадго гӀибадат гьабулев чиясухъа мунагьал кканани нагагь, гьеб кигӀан гӀемер мунагьал ругонаниги, Аллагьасе незначимый жо бугеб. Гьезаса тавба гьабин абун. Дуда бичӀчӀизабулеб буго, вериги дур хьул къотӀуге. Надежда букӀине ккола, хабалъ цадахъ ине ккола. Иншаллагь, дир Аллагьас мунагьалги чурула. Иншаллагь, дун Аллагьасе къабулги гьавула. Иншаллагь, дица мухӀсин гӀамал Аллагьас къабул гьабула. Дие кумекги гьабула, дие кверги бакъула. Иншаллагь, иншаллагь, абун ккола кидаго. Гъосояс абун буго, кидаго гъов асарагӀун вуго жиндирго гӀагарав чияс, иншаллагь, гьадин букӀина, иншаллагь, гьадин букӀина абураб мехалъ гъосул кинабго жо битӀун кколеб. Эм гъосги абун буго, нилъецаги рачӀайин абун, иншаллагь, гьин абизе, нилъерги кинабго жо битӀун ккелтӀаха. Ва, иншаллагь, Аллагьас хьул лъечӀо кинаб букӀин. Иншаллагь, дун хӀафиз вахъина, иншаллагь, дун гӀалим вахъина, иншаллагь, дир мадраса букӀина, иншаллагь, дир мажгит букӀина, иншаллагь, дица дагӀват гьабила, иншаллагь, дица, иншаллагь, гьадин кидав хьулазул ккола. Гъодаго цадахъ, иншаллагь, дир Аллагьасги киналниги мунагьал чурила. Иншаллагь, цониги мунагь дида тӀаде лъун дун Аллагьас хвезе гьавиларо. Гьадинаб хьул букӀине ккола нилъер Аллагьас. Гъодаго цадахъ хӀинкъи букӀине ккола цадахъ. БичӀчӀун, бицана хӀинкъиялъулги, хьулалъулги кӀиялъул гуро, лъица баян гьабун буго. На. ГӀадамалги чӀварал, فأكثروا, гӀурхъи гьечӀого гӀадамал чӀварал гӀадамал. وزنوا, жодоца зинаги гьабурал, فأكثروا, цӀикӀкӀун зинаги гьабурал. فأتوا محمدا صلى الله عليه وسلم. Гьел гӀадамал, гьав ширкалъул агьлу, Аллагьасда божуларев агьлу, жодоца зинабиги гӀемер гьарула, жодоца гӀемерал гӀадамалги щвада-щвадахъеги чӀварал, гьел гӀадамал рачӀанила нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. فقالوا, гъозги абуна: إن الذي تقول وتدعو إليه لحسن. Ва дуца бицунеб Къуръанги, дуца цӀалулеб Къуръанги, дуца ахӀулеб ругин, дур призывги исламалде, гьеб цӀакъ лъикӀаб жо бугилаха. لو تخبرنا أن لما عملناه كفارة. Дуца нижеда бицунеб анищ, лъикӀ бугила дуца гьабураб жо. Амма гьанже бицун анищила дуца нижеда, гьаб нижеца гьабураб жоялъе бугищ гьеб чуризе жо гӀамал. Жал ругила зинаги гьабурал, жал ругила къварилъи гьабурал, чорокал гӀадамал, гӀемер гӀадамалги чӀварал, гӀемер гӀадамал биги бугила жодода тӀад. Гьанже бугищила жодо, щиб жо гьабунани жодоца нижер мунагьал чурел бугищ, цо кинабгӀаги гӀамал, нижеца гьеб гӀамал гьабунани, гьаб нижер кинаб жо чурулеб. فنزل, гьеб мехалдалъ рещтӀанила, бачӀанила гьаб аят рещтӀун: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Гъоб бачӀанила Аллагьас къабул гьабулин, кинал гӀадамазул тавбу къабул гьабулин, жодоца ширкги гьабуларел, жодоца гӀадамалги чӀваларел, жодоца зинаги гьабуларин абун. Гьезул къабул гьабулин Аллагьас тавбу абун. Гьеб мехалъ гьелда хадуб рещтӀун бачӀана гьаб аятги: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Гьеб мехалъ гьаб аяталде гъол гъолъ рачӀунарищха? قل يا عبادي, дир лагъзал. Бусурманал лагъзал абулеб гьечӀо Аллагьас ани буги. Аллагьасул лагъзал гурищ гьаб кинабниги жо буги. Капурзаб Аллагьасул лагъзал беле, мунафикъзабги Аллагьасул лагъзал, бусурбабиги Аллагьасул лагъзал, муъминзабги Аллагьасул лагъзал, лъикӀалги лагъзал, квешалги лагъзал, киналго Аллагьасул лагъзал лъидал руго. Гьеб мехалъ гьаниб ограничить гьабулеб гьечӀелъулха цо къавмалдин абулеб, кинаб бокьарав чи. Аллагьасул бакӀида щинав чи, гьев ккола Аллагьасул лагъ. Гьезие хитӀаб гьабун абулеб Аллагьас: «Дир рахӀматалъ дор хьул къотӀуге». Дов ВахӀшияв, ВахӀши лъалаха нужеда, дов авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул имгӀал ХӀамза радияллагьу гӀангьу чӀварав чи вуго. Гьесухъе витӀула авараг гӀалайгьиссалату вассалам ислам босин абун чи. Гъос гӀемераб жоялъ условия лъолеб букӀуна. Цинги, дин гьабила, дудин гьабилин абун. Ахиралда рещтӀуна гьале аварагасул имгӀал чӀварав чи. Гьев имгӀал чӀварав чицин Аллагьас къабул гьавуна. Дов имгӀал чӀварав гӀадин дос, жо авараг вугин абун чӀварав чи вукӀана Мусайлиматул Каззаб. Дов Мусайлиматги чӀвала гъос. Дос абула, бищун Аллагьас, дов аварагасе салав хирияв чиги чӀванила жинца, бищун аварагасда рихарав салав чиги чӀванила жинца. Бищун аварагасе хирияв, гъосул имгӀал ХӀамзатги чӀвана гъос, бищун аварагасе рихарав, гъосе вукьулар вукӀарав дов Мусайлиматул Каззаб довги чӀвана. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда, гӀан Савбан, Савбан абулев асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, «СамигӀту Расулаллагь», авараг гӀалайгьиссалату вассалам абулеб жинда рагӀин абулеб Савбаница, «Ма ухӀиббу анна лиддунья ва ма фигьа бигьазигьил ая». Жинца цохӀо гьаб аяталъухъ, аварагас абулеб саллаллагьу, жинца кьеларила гьалаб, «Къул я гӀибадияллазина асрафу» абураб гьалаб аяталъухъ жинца кьеларила, гьаб дуниялги, дуниялалда жаниб бугебщинаб жо жиндие кьунаниги, гьелъухъ кьеларила жинца гьаб. Гьаб дуниялги, дуниялалда жаниб бугебщинаб, гьаб кинабниги жо жинца кьеларила гьалаб аяталъухъ. Факъала ражулун: «Я Расулаллагь, фаман ашрака?» Цинги, гьанже гьаб аят рещтӀараб мехалъ, гьаб аят бицараб мехалъ, цинги цо асхӀабас абунила: «Я Бичасул авараг, фаман ашрака?» Идимад дов ширк гьабурав чиясе щибилаха хӀукму бугеб? Фасаката Наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо дагьаб заман тархъанила авараг гӀалайгьиссалату вассалам, сумма къала, гьес абунила: «Илла ман ашрака саласа маррат». Амма ширк гьабурав чиясул мунагь чуруларилан абун лъабго. Гьес бичӀчӀана гури. Киналниги мунагьал Аллагьас чурула, ширкалъул мунагь Аллагьас чуруларо, ширк гьабизе бегьуларо, ширк Аллагьас рикӀкӀадари. Дуца гьабулеб гӀибадаталда жаниб ширк гьабизе бегьуларо. БичӀчӀулеб бугищ? Ширк гьабизе бегьуларо. ДугӀа къабул гьабулев Аллагь. Цинги лъикӀлъи гьабизеги кӀоларо. Лъиданиги нилъее квешлъи гьабизе кӀоларо, цохӀо Аллагьасда гуронани. БичӀчӀана буго. Гьедин дир мунагь цохӀо Аллагь вукӀине, рекӀелъ Аллагь вукӀине ккола. Кинабго жо. Аслу буго гӀибадат, Аллагьас лагълъи гьабизе ккола. Аллагьас лагълъи гьабизе ккола. Но Аллагьас лагълъи гьаби нилъеда лъица малъараб? Авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Авараг вокьизе ккола. Авараг вуго инсан. Авараг Аллагь гурелъул. Аллагь, Аллагь вуго, аварагги вижарав, аварагзабиги рижарав, нилъги рижарав, нилъеда хадуб кинабго жо бижарав. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам вуго нилъго гӀадаб инсан, жиндир эбелги ругев, жиндир эменги вугев, кинабниги халкъалдасан Аллагьас тӀокӀ гьавун, тӀадегӀанги гьавун, гьадин ясбер гӀадин Аллагьас унарав чи вуго авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъие мехалъ нилъеда тӀад гьабулеб буго Аллагьас, Аллагьасеги мутӀигӀлъизе, дусиеги мутӀигӀлъизе. Дуца кинабго жо малъун буго авараг Аллагьу гӀазза ва жалла. Цебе букӀаралъулги, гьаб тӀоцебе, цинги Аллагьас Адам аварагас вижас байбихьун, цебехун букӀарабщинаб жоялъулги гӀелму, дунял хвезегӀанги, дунял хун хадуб бугеб метер къиямасеб къоялъ бугебщинаб гӀелмуги, гъобги дуца малъун буго. БичӀчӀана буго. Гьединаб жиндир рекӀелъ жаниб тӀунин абулев авараг гӀалайгьиссалату вассалам, гьединаб гӀелму. Гьаб Къуръанги гъосухъ рекӀелъ тӀураб гурищ буго? Авараг гӀалайгьиссалату вассалам, цебе Къуръан гьадин гӀараб мацӀалъ, гьадин гӀараб рагӀаби лъун гъосда цӀализе лъалеб букӀинчӀо гури. Я цӀализе лъалеб букӀинчӀо гъосда, я хъвазе лъалеб букӀинчӀо. Уммиявин абула гьединав чи. ЦӀализеги хъвазеги лъаларев чиха. Гьесухъе дида гьаб Къуръан рещтӀараб. ВачӀана цо чи авараг гӀалайгьиссалату вассаламасухъе. Херав чи гӀасаги гӀунтӀулаго. Я абун, херав чи вачӀана гӀасаги гӀунтӀулаго. Гъос абуна: «Я Расулаллагь, инна ли гъадаратин ва фажарат». ЦӀакъ къваригӀел гьечӀищинаб гьабурав чи вугила хажу. Инса гӀадамал кканила, чороклъи гьабунила, гьадин щвара-щвара гьабун, гӀумру гьедин гӀумру арав чи вугила хажу. «Фагьал югъфару ли?» Дир Аллагьас мунагьал чурулищила хин гьикъанасан. Бугин амру ритӀухъ гьавила. Ва къала авараг гӀалайгьиссалату вассалам, амма гъосда: «Къад гъуфира лака гъадаратука ва фажаратука». Значит, гьеб дуца гьеб шагьада битӀаралъухъ, Аллагьасул мунагьалги чурана, къваригӀел ишщинал чурана, вацӀцӀад гьавуна. Ал-исламу яжуббу ма къаблагьу. Исламалъ цебехун арабщинаб квешлъиялъул мунагь чурула. Всё, всё смывает. Гьединал рукӀине ккола. Нилъеца тавбу гьабураб мехалда, нилъеца бокьараб тавбу гьабунани. Мун тавбу гьабун тӀаде вахъараб, дуда дур ракӀ чӀун букӀине ккола, дир кинаб Аллагьас мунагьал чурайин абун. Гьединаб якъиналда, гьединаб хьулалда, гьединаб надеждагун вахъине ккола мун тӀаде. А жеги хутӀуна дун дир мунагь дуда ракӀалде ккезе бегьуларо. Ну хӀинкъун вукӀине ккола мун, вдруг, нагагь Аллагьасда тӀаде гьечӀелъул дур гъоб къабул гьабизе. Аллагьасул цӀобалдалъун къабул гьабула. Ну дуца тӀаде щибниги жо гьечӀо. Амма дур букӀине ккола гьагъадинаб хьул, дир мунагьал чурана, всё, лъугӀана дир кинаб мунагьалъул. Гьанже тӀокӀаб дир мунагьал риччаларо. Ккана гури кӀиабизе мунагьал, гьеб мехалдалъги тавбу гьабила, гьеб мехалдалъги чурила гьадин. Нилъер букӀине ккола гьаб ретӀел, нилъеца рабочий ретӀел чуруларищ гьадуба машиналъ жаниб? РетӀуналъе итог бахъун ретӀунаго. Релълъунел цо къватӀ гьадаб жо бакӀаризе. Нилъер хӀуру цӀолаха гьаб ретӀелги, я нилъго хӀуру цӀун вукӀун гьаниб киса-кибеги. Нилъ гъудин регулар гури, регулищ? Нилъер щиб гьабулеб? Хехан бахъубе стиркалде аб ретӀелги кьола, нилъги банялдалъун чвердола. Черхги бацӀцӀалъула, ретӀелги бацӀцӀалъула. Нахъис къоялъ гурилъун гъобго хӀалтӀуде. Гьагъалда релълъун букӀунаха, аб дунял бугелъул, хӀалтӀулеб бугегӀан заман. Щай-щайго инсан вугелъул. Мунагь кколарел руго цохӀо аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам, гьединго малаикзаби. Малаикзаби руго тӀабигӀияб иман чорхолъ лъурал, гъозухъа мунагь ккезе кколаро. Амма имамзаби, аварагзаби руго, гъозул иман Аллагьас цӀунараб буго гъодинаб квешлъи ккеялдасан. БичӀчӀана гури. МагӀсумияб иман буго чагӀи буго. А нилъераб буго гъодинаб магӀсумиябги гьечӀеб, мунагь ккезеги рес бугеб, мунагьда цӀунизеги рес бугеб. Цо Аллагьас мунагьда цӀунула, цояс ккезе биччан тола. Ва мунагь цӀунаги, жакъа тавба гьабизе тӀамула, метер мунагь гьабизе тӀамула мун. Аллагьас нилъ хӀалтӀулел гӀадинха. Дуда гӀетӀларун чедезе кколев гӀадин, тӀад балагьун чорокго ретӀе бикана чуризе кколев гӀадин, дудаги лъай, дуцаги балагьараб бералъухъги, бицараб каламалъухъги, дуца гьабураб квешаб гӀамалги, гъолдаса тавба гьабизе кколелъи, дудаго лъазе ккола. Мунго ине ккола гъоб мунагь чурулебщинаб жо гьабизе. Тавба гьабизе ккола, Къуръан цӀализе ккола, гӀибадат гьабизе ккола, Аллагьас гьаризе ккола, дугӀа гьабизе ккола. Гьеб мехалъ рацӀцӀалъула. БичӀчӀун бугеб? Гьанже аб чорок лъайник амма щибаб къойил аб гӀетӀларащинаб гверде нахъе тун гъоб жиго бахун чӀезегӀан, тогехали гъоб гверде. ГӀитӀу махӀалъги цӀун, гьадин биччан танани, гъоб бахун чӀезегӀан гъоб. ГъодигӀан гъоб къагӀла къазегӀан тогехали гъоб гверде. Цо мунагь гьабуна, жеги мунагь гьабун, жеги мунагь гьабун, ранин абул слой, гьадин тӀагӀатаб слой, мунагьазул аб рекӀеда тӀад къазегӀан, хӀехь гӀадин тавба гьабичӀого чӀугехали. Цо дагьав хӀехьккун вукӀине ккола чи. БичӀчӀун буго гури. Ккана гури мунагь, сразу тавба гьабе. Ккана мунагь, сразу тавба гьабе. 1000 нуха мунагь кканиги, азарал цо абизеги мун тавба гьабе дуца. Аллагьас мунагь чура. Гьединав Аллагь вуго. Аллагьасе бокьун буго нилъехъа мунагьги ккезе, нилъеца гьелдаса тавбуги гьабизе, тавбу гьабун хадуб нилъер гьаб къабулги гьабизе Аллагь. Гьелъха абулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас: нужеца тавбу гьабун, нужеца мунагьал гьарулел рукӀинчӀел анани, Аллагьас нуж инеги гьарилаан. БичӀчӀана гури. Аллагьас нуж инеги гьарилаан, ай нуж хвезеги гьарилаан. Гьел хун хадуб, гьел нужги хвезеги гьарун бачӀинаан цогидал гӀадамал, цогидал халкъ бижилаан Аллагьас. Щиб гьабулеб? Жодоца мунагьалги гьарулел, гьел мунагьалдасан тавбуги гьабулел, тавбу гьабун Аллагьас гьел тавбуги къабул гьабулел. Гьел гьединаб халкъ бокьула Аллагьас. Гьединаса нилъги гьарун вуго. Ва дихъ мунагь ккани, и всё, алъугӀани, хвани, алъу ишин абун, гьениб гьелищха. Всегда на ожидании рукӀун ккола. БичӀчӀана гури. Аллагьас баракат лъеги гьаниб жеги цо дагьаб. Хадусеб продолжение буго, иншаллагь, рахман, бицаралда. Цинги аб как предусловие букӀин буго нилъер. Хадуседухун, иншаллагь, хьул буго Аллагьасе, Аллагьас нилъер мунагьалги чурилин. Нилъ балугълъаралдаса нахъе гьаб жакъа къосезегӀан нилъехъа щиб мунагь ккун батаниги, капурлъулеб, нилъ капурлъулеб мунагь ккун батаниги, пасикълъул мунагь ккун батаниги, бидгӀаялде кколеб мунагь ккун батаниги, мунафикъзаби чилъун кколеб гӀадаб мунагь ккун батаниги, щиб мунагь нилъехъа ккун батаниги, нилъер гьелдасан тавбуги буго. Нилъедаги рекӀехъ тана, нилъедасаги пашман тана, нилъедаги ракӀ бухӀана. ТӀокӀаб, иншаллагь, гьелде руссинарин абун, нилъеца гьале къасдги гьабулеб буго. Гьабулеб бугищ нужеца къасд? Гьабеха къасд. БетӀергьан Аллагь, дица, дихъа ккараб мунагьалъул, кинабги мунагьалда хадуб дир ракӀги бухӀана, дун пашманлъизеги пашманлъана, дир ракӀги бухӀана, дунги рекӀекълъана, дун гьале дуде тавбуги гьабулеб буго, тӀокӀав дун гьуде вуссинарав, БетӀергьан Аллагь, гьев вуссунгутӀиялъе дица ниятги гьабулеб буго, БетӀергьан Аллагь. БетӀергьан, дуца дица гьабураб тавбуги къабул гьабе. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. أستغفر الله، تبت إلى الله ورجعت إلى الله. أستغفر الله، تبت إلى الله ورجعت إلى الله. أستغفر الله، تبت إلى الله ورجعت إلى الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Иншааллагьу рахман, Аллагь нилъер гарантия мунагьал чураян абун нилъер гьанже хьул бугеди. Иншааллагьу рахман. Аллагьас аман нилъ гьанже бацӀцӀадаб доб кагъат гӀадин, доб доскалда мелалъ хъаращинаб нилъер тиралкалъ бацӀцӀунаб ва цӀокӀ-цӀокӀулаб доб. Гьеле динан мунагь гьечӀого, иншааллагь, цинги гьединал ругел чи руго нилъ. Нагагь гьеб буго нилъедаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб. Амма нилъго нилъедаги гьоркьоб бугеб батани, тӀаса гьаб дисухъ бахъун букӀана, гьаб дур гьаб нахъе босе, дисус гъибат гьабун букӀана, дисус тӀаса лъугьа, гьеб мехалъ уже гьеб полноценный тавбу ккола. Аллагьас нилъ кидаго тавбуялде рачаги, тавбуялде чӀезеги гьареги. Нилъеда тӀад кинабгӀаги Аллагьасул налъиги, кинабгӀаги гӀадамазул налъиги букӀаго, Аллагьас нилъ ахираталдаги рачунгеги. Киналниги мунагьазда рацӀцӀалъун, рацӀцӀалъун мунагьалдасаги рацӀцӀалъун, прямо алжаналде унеб гӀадаб гӀамалги кьун, шагьидзабазул цинги хверги кьун, бищун лъикӀаб бакӀалда, бищун лъикӀаб ракьалда, бищун лъикӀаб заманалда, бищун лъикӀаб хӀалалда, бищун лъикӀаб рагӀи, ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур расулуллагь абураб рагӀиялдалъун Аллагьас нилъер рухӀ босиги Аллагьас хъваматӀе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Саллаллагьу гӀала саййидина МухӀаммад ва гӀала алигьи ва сахӀбигьи ажмагӀин. Аллагьу акбар. Аллагьу акбар. لا تدعني في هذه الساعة. هادية المستغيثين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله.